Good. Some lemon. Yeah, you got it. Hey, did we have him right or what? That son of a. Where did you see him? Hey, where did you see him next time? Bless you. Bless you. Bless you. That's the first time I've seen him screw up his face. Ha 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 ha